Ai Wonwa itim ki wan kica. Ai Yecu itimwa kica. Wan watye i te kicani, ai Rwot, pien pud watye ki kwo i komwa, wamyero twatwal me kwayi kica ki tung boti, pien in iwaco ni labal mo pe omyero oto, pien kicani dong tye. Omiyo wan ma lubalo, ma waye ni wan lubalo, wabino boti wek itimiwa kica, pwoyi pi keliwa i cabit me nino matin. Pien ibiloko kwedwa, ibipwonyowa, ibimirowa kit acalo myero wabed kwede i wi lobo kany. Ye ai Rwot wek iti ki an macalo giticci ma dong iyubo, kun pe ineno balla. Alego man i nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Ah, gipwo Rwotwa Yecu. Wabicito ka kwano lok pa Lubanga ma Lubanga omiyo botwa ni i nino matin-ni. Omyero ipwonywa ki iye ci ma pud peya wakwano. Amito ni anyuti tam pa Lubanga. Ngo ma Lubanga mito? Kit ma myero wabed kwede. Lubanga mito ni wabed nining i lobo-ni en ma wan watye iye-ni wek pe wabed ata ma wiwa owil. Myero Lubanga onongo ni myero epo wiwa ni pe wabedo ata i wi lobo kany ka wan wabedo iye-ni myero wange gin ma romo timme i komwa ma bene obitimme-ni kadi ka in anga kadi ka in anga gin ma Lubanga poyo wiwa iye tin-ni, wang otimme i komi, wang otimme i komwu, wang otimme i gangwu, wang mutimme i doggolawu, wang mutimme i kakawu, wang ma otimme i lobowu, wang ma otimme. En aye Lubanga mito poro wiwa ni Ka wabedo i wi lobo, pe wange ni piny ru marom. Piny pe ru marom. Piny pe ru kakare. Ka tin oru kakare, diki pe itam ni dok obiru kakare kit a tin oru-ni. Ka cabit eni piny oru-ni kit ma in itye kwede ka neno kit ma ru kwede-ni, pe itam ni dok cabit mukene anyim biru marom aroma kit man. Ka piny oru kit ma dwe-ni eni tye kwede. Kit atye ka runi, runowu nyo runowa i dwe-ni eni-ni, pe watam dok pe wutam dok pe itam ni wubiru kit eni i dwe mukene, bibedo ka ru kumoni i dwe mukene ma anyim ca. Piny ru papat. Kit ma ruu kwede i mwaka-ni eni, kit orunowa kwede i mwaka-ni eni-ni, pe watam ni i mwaka ma bino anyim ducu bibedo ka ruu kit eni-ni keken. Piny pe ruu kakare, ruu patpat, mukene ruu maber. Ma imol amola calo ngat ma tye ka ngwec ki lela. An angeyo lela ka dano tye ka ngwec tye ka ka mogo kene ma yito cere matek adada ka dong oo i lung kong doki kweyo tyene o pe nyoro mol amola mot ni bar ento in ka itye ka ngwec ki lela ma imol pe itam ni ibimol amola kumono paka wa ka ma io iye ibio ka ka ma doki kine mukene dok iloro lela alora. Pi man bene piny en aruni ka tye ka mol kidi maber pe itam ni obibedo ka mol kidi ki tyeno-ni. Wek kong abol labol me wer ma yam kakawa me pa Jule gin guwero i kom dano mo acel ma won gang ma ngene, won gang ma ngene ma nino ducu ka ocito ka namo kono ecito i te kongo kono ecito i ka kony me awak kit ma yam dano wako awak. Otimo amuta kinongo dong kineko amuta-o, dano oneko amuta-o, dano aye oneko pe oto ki two. Oto. Omiyo dano ocako wer ma wacci, Aii, jo oneko amwora woko piny dek ru, piny ru kakare, piny dek ru, jo oneko amwora woko piny dek ru, piny ru, aye piny dek ru, jo oneko omera woko piny dek ru, piny ru, aye piny dek ru, jo oneko amwora woko piny dek ru, piny ru kaka, piny dek ru, jo oneko piny dek ru, piny ru kaka, jo piny dek ru, jo oneko amwora woko piny dek ru, piny ru kaka, piny dek ru, jo oneko amwora woko piny dek ru, piny ru kakare koko. Meno wer ma kikoko ka mwota pien dano co aco ka opoto piny, wer nyette kene i wi mon wa ki co. Weko kikoko amota ki wer macalo man ni piny ru go kakare kur, piny pe ru kakare. Ento wan waloko kombeddi ni ka oru kakare ki boti, bot jo mukene pe oru kakare. Tinni pe oru kakare bot jo mukene, i doggola mukene pe oru kakare, bot kaka mukene pe oru kakare, mogo dong oru ki ngwec. Mogo dong oru ki ngwec ma dano tye ka ngwec keto ki i gangi gin yang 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 gin marac otimmeo. Mogo dong dano oneko weyo. Myero wuringo daa komwu wuwek paciwu ki jamiwu weng. Te lokke ni piny tin pe oru kakare. Jo mukene tye ka ngwec ma gin gitye ka weko kom lobogi kikome, lobogi me anywaligi. Gitye ka ringo gikato gicito i lobo mukene pien piny pe ngo? Pe oru kakare botgi. Jo mukene tye ka lito dege giringo kato woko pien piny pe ngo? I lobogi piny pe oru kakare. Jo mukene tye bom tye ka daa i wigi ma odi madongo ki gurofa tye ka poto ni rum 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 ma inongo co ki mon tye ka to, lutino tye ka to, awobe tye ka to, dongo lobo tye ka balle pien piny pe ngo? Pe oru kakare botgi. Jo mukene gitye ki lyel i ot kom bedi-ni ma piny pe oru botgi maber, pe oru kakare. I Uganda kany kombeddi-ni piny pe oruruwa kakare pien watye ki lyel pa oteka i ot. I Acholi, piny pe oru maber, pe oru kakare, pien watye ki lyel pa oteka i ot. Meno kit ma piny ru kwede patpat, piny pe ru kakare. Pi man, wamito wakwan lok i kom laco mo ma yam piny pe oru kakare i gange. Piny pe oru kakare i gange ki i dog kakane ma en tye iye. Piny pe oru kakare. Waneno man Yubu curane acel, wacako kwane ki tyeng acel. Winy maber, wakwano mabor, wakwano ki kore kore, pien lokke kicoyo mapol i lok kome kit ma piny oru kwede. Piny pe oru maber. Omo cwiny Yubu. Yam pot karatac 487. Kiwacci omo cwiny pien i kare mukene piny runi ki aoma cwiny. Piny runi ma nongo kitye ka omo cwinyi man kilwongo ni aoma cwiny mumiyo piny pe oru kakare. Cura acel tyeng acel. Yam tye dano mo ma i lobo Uj ma nyinge Yubu. Dano man onongo pe ki bal mo, dok dano ma cwinye leng. En lalwor Lubanga ma dag timo tim marac. Aa ma cwiny pe lworo ngat a kite ber, pe paro, pe bene paro ngat a lworo Lubanga, pe bene paro ngat a cwinye leng. Aa ma cwiny poto mere i komi. En onywalo awobe abiro ki anyira adek. Lim ma yam tye bote obedo romi ki dyegi alip abiro. Twon alonyo mo ma pe me tuko tuko ma kit dano eni nongo ne i kare ni ata i kin gang ata ma ngat mo ma pe kite wa i lulonyo ma dong otyer ma tye ki farm nongo lakit dano i village pe nongo. Kinaga alip adek. Kinaga alip adek. Twoni pur alip acel. Twoni pur alip acel. Migi kana 500, kacel ki lwak luticce mapol mada. Luticce ma tiyo i fam. En tye lafam. En obedo dano madit makato jo ducu ma yo tung wokceng. Awobene yam gimaro cito ka camo karama i ot pa ngat acel acel i ninone, ci gicwalo kwena, gicwalo kwena gilwongo nyimegigi adek-ki ka cam ki ka mat kwedgi. Gikwero karama pa ngat acel acel ka nino nywale oromo. Kwero karamane, nino nywale oromo, kun gilwonge gin lutino apar weng, gicamo karama kacel, nino nywal pa ngat acel acel. Ka kare me karama otum, ci Yubu yam cwalo kwena, lwongogi ci lonyogi. En a malo odiko con, tyero gitum awanga muporo welgi ducu, pien Yubu nongo tamo ni gwok nyo awobene gubalo pi yeto Lubanga lai cwinygi. Yubu macalo dano ma cwinye leng, ki adara ni ni owinyo ni pe tye ki kit ton me bal mo, dano ma kite atir, paro wa pi jo ma i gange, ni i cawa okene gwok nongo lutino obalo, gwok ki kacokkegi ni gungalo Lubanga, gwok nongo gin guyeto Lubanga. Pi man omyero alonygi, alonygi wek gubed maleng. Yubu yam tamo, yam timo kit meno jwijwi. I nino mo acel awobe pa Lubanga gubino gucung i nyim Rwot, ci Catan bene obino i kingi. Rwot owaco bot Catan ni, In ia ki kwene? Catan ogamo dog Rwot kun wacci, An aa ki ka wirre i wi lobo, ki ka wot i kin piny i lobo. Ci Rwot dok owaco bot Catan ni, Itamo pi Itamo pi laticca Yubu ni meno pe tye ngat mo macalo en i wi lobo, dano ma pe ki bal mo, dano ma cwinye atir, ma lworo Rwot, ma lworo Lubanga, dok idag tim marac. Catan ogamo dog Rwot kun wacci, Itamo ni Yubu lworo Lubanga nono? Pe in aye irumo kome woko ki cel ki ode ki gin ducu ma en tye kwede tungngi ki tungngi? In imiyo gum i kom tic me cinge, limme bene omedde ki i lobo, ento tugi keto cingi cut koni igud gin ducu Gin ducu ma en tye kwede, ci en yeti ki i nyimi. Ci Rwot owaco bot Catan ni, Nen, gin ducu ma en tye kwede-ni tye i tweroni, kono nyo i kom en keken aye pe iket cingi. Kumeno Catan oa ocito woko ki i nyim Rwot. Onongo tye nino mo ma awobe ki anyira pa Yubu gubedo ka cam ki ka mat kongo vino i ot pa omingi maditte. Ci lakwena mo obino bot Yubu ma wacci, I kare ma twoni gitye ka pur ki kana bene gicamo ka ngetgi, Ci jo Ceba gupoto i komgi guyakogi woko, guneko lukwat woko ki pala lucwan, ci an kena aye abwot me bino ka titti. Ka onongo pud tye ka lok, ngat mukene doki obino ma wacci, Mac pa Lubanga oa ki i polo ci owango romi ki lukwat, otyekogi woko ducu. Ci an kena aye abwot Meno en bino nino ka acel, titti. meno nino acel ma piny pe oru kakare-ni, dong pe oru kakare bot Yubu. Ka onongo en pud tye ka lok, ngat mukene dok obino ma wacci, Jo Kaldaya gupokke i buca adek, ci guture i kom kinaga Guyakogi ci guneko lukwat ki pala lucwan, ci an kena aye abwot me bino ka titti. En nino acel-li ma piny pe oru kakare bot Yubu-ni, en aye gin tye ka timme iye. Ka en pud tye ka lok, ngat mukene dok obino ma wacci, Awobeni ki anyirani onongo gitye ka cam ki ka mat kongo vino i ot pa omingi maditte, ci nen, yamo madit obino Ongolle ki tung tim, oyoko twok ot angwen, ot opoto i kom litinoni, omiyo guto, ci an kena aye abwot me bino ka titti. En nino acel-li ki cawa acel-li. Yubu oa malo oyeco jore, olyelo wiye, opoto piny i ngom, oworo Lubanga. Ci owaco ni, Yam abino nono nia ki i maa, dok abidok bene nono. Rwot ceng omiyo, ci Rwot otyeko kwanyogi gire. Gipwo nying Rwot. Meno kit a piny oruno kwede ki Yubu. Meno kit a piny oru kwede i gang a Yubu i nino ducu onongo pud ru kakare. Dyangi tye, romi tye, dyegi tye, kana tye, kiniga tye, fam opong ki lwak dano keken ka tic onongo pud ru kakare. En ka mumiyo awacci, kadi ka bedo ka ru boti kakare, nge nino mo acel ni pe obedo ru kakare. Ci oo i nino ma pe dong oru kakare bot Yubu, ci jamine ni duc otum lawang acel. Yubu dong kene gin ki min otte. Gin aryo keken. I lobo-ni wan watye ature. I lobo kany wan watye ature. Kare tyeko romo wan ocal nono diyai. Dwe tyeko tum wan ocal nono do. I lobo kany wan watye ature. I lobo kany wan wabedo abeda. Ca me to ngat ma ngeyo pe. Oi ca me to ngat ma ngeyo pe. Nikech ba oromo po tyeko wan do. Nikech ba oromo po tyeko wan do. Wacciwa ni Yubu oneno en gin kwai ginene-gu ducu, ocako ki i kom lutinone apar, ka odwogo kwede wa i kom romi. Yubu oneno ni gin eni ducu ature keken ma onongo kideyo ki ganga, pien ature ticce me deno paco kit ma myero paco obed kwede, decoration. Yubu oneno niango. Pe aniang ka in ineno ki tung boti, ka itye ka neno macalo lutino tye ature me gangi, dyang tye ature me gangi, lonyo tye ature me gangi, gedo ducu ma igedo tye ature me gangi, ma romo rwenyo ne ci tum lawang acel. Pe angeyo ka neno ni rwatte ki neno pa oteka ni pa Lubanga-ni, neno pa oteka me niye. Neno pa olonga me niye, neno pa oyita me niye-ni, pe aniang ka nenona an mega arwatte kwede. Omiyo en owaco ni, Jami ducu yam akatti ki i ma anono labongo ngo? Labongo gin mo ma amako i cinga, jami ature-ni ducu abedo anongo ki woko. Ka Rwot omina en ature-ni, en bene aye okwanyo, kimiyo deyo, omiyo deyo aye bot Rwot. Pi man, In ibibedo ki leb ango? An abibedo ki leb ango? Onyo wun wubibedo ki leb ango? Onyo wan wabibedo ki leb ango? Ka piny pe oru kakare botwa, ma warwenyo giwa mo ma wageno, wabiketo ki leb ango? Wawinyo leb ma Yubu oketo kwede. Tye leb aryo. Ma dano tiyo kwede i kare me peko ka opoto i komgi, atikane i kare me to ka to opoto i kom dano, tye leb ma dano katti kwede. Jo mukene ka peko opoto i komgi ma dong can opoto i komgi, loko gin gidoko lubang lok. Peko loko dano doko lubang lok, ilokke doko labang lok, icako bango lok abanga dong me ka yubu-ni onongo dong romo bango lok. Pa Yubu-ni onongo dong romo yubo bango lok dong wa i kom Lubanga, wa ki i kom dano luwotgi, wa ki i kom luyak. Pien luyak gupoto i jami pa Yubu mubalo ni kono yamo keken aye obino ki bot Lubanga. Ento jami mukene-ni dano aye otimo. Lurenyi ma gin gibino ka giyako romi, ka giyako lim, ka gineko jo ma i gang ayubu liweng wa luticci weng, dano aye otimo. Piny mono oto murere, dok odeko twa woko do, Lubanga lara piny do, piny mono oto murere. gin ma dano timo en aye me bango lok. Peko loko dano doko lubang lok. Bango lok kit ka onongo myero pe oloki, gin ma myero pe okati ki i doggi en aye kato pi en nongo peko aye otimogi nini obangogi ci gin lokke doko lubang lok. En omiyo Acholi maryek-ki, Acholi maryek-ki, ludito Acholi ki ryekogi, ki ryekogi ma yam gin gitye kwede, gin gingeyo ni to loko dano, ka dano oto, to loko dano pien to lit. Omiyo aculo wa ni koko to pe kidoto. Koko to pe ngo? Pe kidoto. Kadi ka bed ngat mo obino kok ma cimo wangi ni in ne tye ineko latinna ni, in ne tye ineko latinna ni, pe ibidoto. Meno ryeko pa cwali eno. Pe ibidoto lakok to. Te cik me tekwaro pa Acholi, pe ibidoto lakok to. Kadi ka bed bango lok rom mene, pe icwalo i kot. Cik me to pa Acholi pe ye. To loko jo mogo mukene gin gidoko lupanga lok. Pe dong lok ata pien to dong otimo nini? Obango dong payo lok. Pe ilok mo keken i kom ngat mo keken. To loko jo mukene doko luwot lok, woto lok mo keken. Kadi ka dano wacci ngeri lawot lok, ngeri ineno nge lawot lok mada. Ci ka peko opoto, dano doko lutim ngo? Luwot lok. Tye jo mukene ma peko lokogi doko luput lok. Putu lok aputa, gin onongo myero pe iloki, inongo putu iwuco wa ingeri wa laput lok. Hmm? Ci peko ka dong otime i gang pa dano, luput lok dong tye kanyo. Jo mukene doko lucor lok, coro lok. Eh? Coro lok acora dong, kadi gin onongo myero pe owaci, coro lubwony i kin dano, kadi wa i gang to ka ma dano tye ka koko iye, coro lok dong ata i kom dano. Eh? Pe bicwalo laco lok i kot ba? Eh? Pe bicwalo laput lok i kot ba? Eh? Ka in wi itiyo, pe bicwalo, pien iwacci koko to pe ngo? Pe gidoto dok pe gikeco. Dano bene wai wai pe ikeci. Wek okoki. Pien to lit, nongo to itye ka timo ngo? Wango kome. To itye ka wango kome. To iwango kome. Pe iromo timo gin mo. Jo mukene doko lucot lok ma ka dong to otimme, dano bedo ka timo ngo keken? Coto lok acota dong keken. Ka koko tore ka obino, pe bene ikok aya ayene bene pe iwinyo, ento nongo tye ka loko lok ki doge keken, ka coto lok keken, ka coto lok keken, ka coto lok keken. Pe bene ibineno wa pig wange, ento dong coto lok acota keken. Jo mukene tye lureny lok, loko lok arenyi, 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 arenyi. Jo mukene loko kok calo calo luket keny dong, pien mogo i kin mukene bene nongo yang dek ni nyako-ni pe oger i gang ajo-ni. Iwinyo an ca pe akweri, pe akweri gang ajo-ni, an yang pe akweri, akelo an yang pe akweri. Lakit dani in icwalo i kor ca pien okok in ni pe pe kinongo ni nyako ni pe oger i gangwa kany icwalo i kor-ri pe icwalo i kor iwinyo okok calo laket keny Onyo lulok lok adwala ka oo i gang to ma lok lok ngo? Lok lok adwala keken adwala keken adwala ma ka wun pe wugwokke ene dong en doki nongo odwalo oketo adwala i kinwu ma ngat mo ma mito lawote dong pe. Jo mukene gin gi lunywen dano ka obino loko lok me nyweno kin dano anywena keken lunywen. Bedo ka loko lok ma kelo nyweno dano anywena, nyweno dano anywena, ene dok inongo nyweno dog gangwu ka wun pe wuryeki, ka pe wungeyo kop, ka pe wungeyo poro kop, ka pe wungeyo pyero lok mot. Yako oyeko ni koko ka ngeri ni odi cen. Koko ka ngeri ni odi cen. Acholi yam waci ni can kidiyo can ki kidi. Eh, di can ki kidi. Yubu odiyo mege ki ngo? Odiyo mere ki kidi, kidi pe, can pe olo. Eh, meno aye kit macalo Ka piny pe oru kakare, ci jami ma kit eni timme. Lutim tim anywene ki adwala ki lutim jami mapol ata-ni, jo-ni egine ni ducu gukwanyo me ka daagi. Daagi en aye dako pa Yubu. Daagi obedo dako pa Yubu. Jo ma nyweno lok, jo ma coto lok, jo ma payo lok, jo ma jo ma timo tim atata lubang lok-ki ka peko dong otimme-ni, daagi aye oyao ocako lakodo gin eno-ni. Wek kong wakwan lok mukene i cura aryo. Cura aryo. I nino mo mukene awobe pa Lubanga doki gubino gucung i nyim Rwot, ci Catan bene obino i kingi. Ka ocung i nyim Rwot, Rwot owaco bot Catan ni, In ia ki kwene? Catan ogamo dog Rwot kun wacci, Aa ka wire i wi lobo. Ki ka wot i kin piny i lobo. Ci Rwot dok owaco bot Catan ni, Itye ka tamo pi laticca Yubu ni meno pe tye ngat mo macalo en i wi lobo, dano ma pe ki bal mo, dano ma cwinye leng, ma lworo Lubanga dok dag tim marac? En pud ocung matek labongo bal mo, kadi bed ipiya i kome, wek ityeke woko labongo tyen lok mo. Catan ogamo dog Rwot kun wacci, Del pi del, gin ducu ma dano tye kwede en bimiyo pi kwone, ento tugi keto cingi Koni igud cogone ki ringo kome, ci en yeti ki i nyimi. Ci Rwot owaco bot Catan ni, Nen, en dong tye i tweroni, ento myero igwok kwone keken. Kumeno Catan oa ocito woko ki i nyim Rwot, ocako yelo Yubu ki bur ki bur maraco muonyo cakke ki i dye tyene nio kwede wa i cwiny wiye, ci en okwanyo labalatek me cwero kome, ocito obedo i buru. Mumiyo dakone owaco ni, Pud icung matek ma pe ibalo bal mo? Yet Lubanga, ci ito. Ento Yubu ogamo dog dakone ni, In aye iloko lok macalo mon maming ma pe gingeyo Lubanga. Wabigamo gin maber ki i cing Lubanga, ci pe wagamo gin marac? I can ma man ducu Yubu pe obalo ki doge. Wuwinyo ni piny pe dok oruno Yubu kakare i kare ma jamine dong otum woko weng ma Catan opiyo Lubanga, ci Lubanga owaco kong dong icitim gin ma imito. Otimo jami pa Yubu otum woko liweng, Yubu dok odok, Catan dok odok i nyim Lubanga. Lubanga openyo wa ni, Itwero? An awaco ni, Yubu twon otekana, itwero? Owaco ni, Dano ka pi kwone nyo pi kome jalo jami mukene weng dong nongo mito dong kome aye obed makwo. Ci Lubanga owaco, Dong ice gud kome dong. Acwali dong ice gud kome ki kome, ento kwone aye pe amini twero me kwanyo, pien kwo pa dano an aye akwanyo. Catan ocito ocoro two bur calo ki i dye tyene paka wa i cwiny dye wiye. Otopo woko weng kaca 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 kaca. Ot yat mo peke ka ma kicwalo Yubu iye. Yubu yware ocito obedo i wi odur i wi piko i dye buru. Buru en aye obedo wot pa Yubu, wi kitanda ma kicito kiketo Yubu iye. Ngat a ryemo dwange pe. Ka ocwero bur, jobo buru yaka onyo wek ogeng lwange pe obut kome. Mujony ni nget ma neno rac. Nanga ni awacci leb bedo laiye aryo ka peko otimme i kom dano. Yubu okati ki leb ma wacci Lubanga aye omiyo, dok Lubanga aye okwanyo ki pwo Lubanga. Dako okati ki leb ma ocito wa i wi odur i wi piti orumo conge piny bot Yubu ka waco ni pud imedde ki woro Lubanga. Yo polo in aye yo kwo. Ee, jo ibola ki dang me lobo, Lubanga na ni mak cinga wek ao boti. Yo polo in aye yo kwo. Lubanga na jo ibola ki rung me lobo, Lubanga na mak cinga wek ao boti. Yo polo in aye yo kwo. Lubanga na jo inyuta two me lobo, Lubanga na ni mak cinga wek ao boti. Yo polo in aye yo kwo. Lubanga na jo ibola ki miti me lobo, Lubanga na ni mak cinga wek ao boti. Yo polo in aye yo kwo. Waneno leb aryo, leb aryo ma to nyo can kelo ka peko odonyo. Dako pa Yubu omwolle ci owacci, Pingo pe iyet Lubanga wek itim ngo? Wek ito. Pingo pe iyet Lubanga, ikwer Lubanga odong? Dako ocwako plan pa Catan. Pien Catan owaco ni, Cit igud kome wek inen ka pe oyeti. Ci en Catan neno ni owoto odonyo ki i ngo? Ki i dako. Ci owaco ni cit iwacci ni oyet Lubanga wek oto. En omito awacci ni tye leb malit ma ka kilokki iwinyo lit lit adada leb malit dok lebbe lik en aye gin ma kilwongo ni ada ada lit dok ada lik ka ngat otuco lok ada ibiwinyo malik adada. Ibiwinyo malit pe ka tekki ngatti mo tye ma en aye layat ma ciko dano ki yat ka tekki ki weng ngatu gutuci ngatu kong otuci ki tuc ki tuc ma kiguro dano weng jo ma ngeyo ni min ngede aye aye layat ki gangwa kany jo ma ngeyo nginy anginya nginy anginya ki dek timo ngo ki dek ento teke ngatu mo oilo cinge ci owacci Ajuletta! Aye layat ka dano winyo malik ma nidi nidi dong otuco lok ki ti pien oloko lok ada ada lik dok lik ada lik dok lik bot dano ducu mumiyo dano lworo ada dano lworo gudo kom lok ada. Dano lworo ada, omiyo Yubu owoto lok malit dok lik ni, In bene kara ibedo calo mon maming ma kwiya i Lubanga. Lok eni lok ada ko? Oloko lok ada i kom dako-ni. Otuco lok ada ni dako-ni obedo calo mon ma ngo? Maming ma kwiya i Lubanga. Wuwinyo? Dako-ni owinyo nining ki i kome ca eno? Ma dong dok i ot dong iyuno ayuna-ni, owinyo nining? Owinyo malit adada ni ma tye ka to atoya ya dok iwacca lok ka kite eno-ni dong woto iloko lok arenyi dong dok i kwe to kede kenyo dong dong di joy calo gwoko mo ya dok pud iyeta ni aming pien ada lit ada ka iweci lok ada in iwinyo komi ocut. Iwinyo komi ka ngat oloko lok ada. Pi man, wi lobo en aye wan watye iye ni wi lobo dek ada. Wi lobo dek ada. Ma ka in imito ito oyoyoto ki i wi lobo kany, ci bed ka loko lok ada i wi lobo. Bed ka loko lok ada i wi lobo, ci ito i cipid pa gwoko ngeng. Cipid pa gwok ongeng pien gwok ongeng pe ngweco calo gwok muno, gwok muno kome wac ngweco lwok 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 ongeng ngweco ni cwek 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 ci iwacci jami ma itimo oyotoyoto ki iwacci cipid anga cipid pa gwok ongeng ka imito to oyotoyoto ki i wi lobo kany lok Lok ada, mok bene i ada, two bene i ada, wa tic ducu ma kitiyo bene in imiti kiti ada keken, pe ibiri i wi lobo. Pe ibiri i wi lobo, lugoba nikiwu, pien i wi lobo ka opong ki nga keken? Lugoba keken. Ci lugoba pe ye lok ada. En omiyo i kare ma Jon otuko lok ada, dano ducu nginy anginya. Kerode ma kabaka okwanyo ci omineo me doko dakone. Dano ducu nginy anginya, dano ducu nginy anginya ki lokke. Ka gin kekengi yaka kinguru kwede, mm, tic a Rwot-ti to pe ber, mm, tic a Rwot-ti kare pe ber. Ento me bino ka waco bot Rwot lok ada ma winyo lit dok lit, gin pe waco. Omiyo ka Jon Labatija obino owacci, In Rwot, tye me kwer me kwanyo ci omeru, itimo bal me bedo ki ci omeru. Lok owinye malit dok malit ci gito mako Jon. Dilo iye nio ka ginongo yo me neko Jon ki ngolo ngut Jon-nu pi lok anga? Lok ada ma winyo lik dok lit. I kare ma kicwalo Yecu i nyim Pilato, i nyim ajwaki ludito ka ikwano, i nyim ajwaki ludito, i nyim lubicop madongo ki luajbicop me kare ca ma gin aye lutic pa Lubanga. Kare ma kipenyo ni in aye kabaka pa Judaya, giwacci in iwaco. Yecu ogamo ni in iwaco. Tika omego? Ci en pe ada ma Yecu owaco ni kicako wa dok pud okuro ngo? Eni dong romo to. Lok olongo ni dong romo to. Caden okene dong pe wamito eni dong romo to. Pien en owaco ni en latin pa Lubanga bene. Eh? Ma nyuto ni lobo deny ngo? Deny lok ada. I kare ma kicelo Citefano ki got, ma Citefano obedo ka tito lok bot lutuggi ka owacci, Lanebi mene ma kicwalo botwu pi konyowu ma wun pe wuneko? Wutyeko lunebi weng, wun wutyeko lunebi, wun wunwang tokwu tek. Ada ma Citefano oloko ocelo lutuggi calo muduku. Wai dok pud wukuro ki ngo? Wucelo acela. Pe pe bituki neko ngo? Pien onongo dong ada ada ka iloko i wi lobo kany kinekio. Tek iloko lok ada i wi lobo kany kinekio. Wi lobo opong ki goba keken. Ka iloko goba, in larem wi lobo. Hmm? Dok bene in dano pa wi lobo kikome ka in iloko goba i dogi me wumo ko ada. I wi lobo kany opong ki goba keken. Ngat acel acel tye ki gobane i iye. Dano tye ki goba i iye. Goba kome gum ma pe me tuko tuko. Goba tye ki transport transport pa goba. Dwong ata i wi lobo kany. Ento in ineno dano mol-li gwa ka opong i dye citi, ka opong i kukweni, mono ducu transport pa goba keken. Eh? In aye itye transport pa goba, giwot pa goba, ma goba tingi, in iwoto icito kwede ka mo yaka icito Jo ma giringo ki lela-ni, lela aye tye transport pa nga? Pa goba me laro oyoto me cito ka ka timo ka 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 reto goba. Goba kome gu, goba aye ladit ma kitingo ki twon woro madit tutwal. Wa pikipiki ene kiringo kwede liwuuuuuuuri pikipiki tingo ngo? Polle goba, goba pikipiki tye transport pa goba ineno mol-li gwii i dye taun mol-li gwii i dye yo-ni mono transport pa goba, goba kome gu. Wa mutoka ma in ineno mol-li lulu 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 i dye ti i dye citi mono mol i dye taun mol i dye yore meno transport pa ngo? Transport pa goba. Kono in icito ipeny kit ma mutoka ni ononge kwede ibinongo ni goba keken inongo goba aye okelo ngo? Nongo goba aye okelo mutoka kenyo eh polle goba keken. Wa gar ma ineno mol ni lulu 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 bogi nongo opongo ni polle kicoko ngo aye tye iye goba aye tye i gar kenyo polle goba wa meli ma woto i dye pii ni lulu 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 polle ocoko ngo goba keken kono in icito inongo lwak cat ma kicato ma nongo opong ma kicwalo kono loka kono kidwogo kwede tungi lub kore maber ci inongo ni lwak cat eni oa ki i goba. Polle goba keken. Wa dege eni in ineno tergi ki yito, dege mukene nongo otenyo te yito tere mail pyeraryo kome mo kany wuur dege nongo otingo ngo? Otingo goba keken. Dege lak ki goba i yamo kany wuu kato dok kany wuu kato duu kany wuu bino pye kany goba keken aye tye i dege pol goba aye tye i dege dege odoko transport pa goba pien goba tye rwom ki rwom man meno me kin caro en ma gimato ki kongo kweke lacoyi ki ka eni man level ma piny ma tye i village. Meno rwom pa goba. Rwom pa goba mukene tye i sub county, jo mukene tye i district. Rwom pa goba mukene tye dong i district level. Ki piny ka eni dong nying ticce ticce dong pe. Goba mukene tye i national level. Hmm? National level. Mono goba ma ringo ki dege. Ineno ka dege ringo ni wuu. Mono goba me national level. Goba mukene tye i international level. Rwom ki rwom. Pe ma pe bed ki wuu. Pe ibed ki ur ka transport mo keken tingo goba. Pe ibed ki ur ka ngati mo otitti ni meli otingo goba, gar otingo goba, dege otingo goba. Pe ibed ki ur. Wan ingeyo ni goba rite bedo i kom mo keken, goba bedo i kom mo keken, goba pe lworo kom pa opica mo. Pol kom pa officers mapol ata ni ka ka imito inge lok kom goba maber dok kong ka neno lok kom lim ma tye i opic acel acel ci itye nongo ni kara opic acel acel goba aye bedo iye. Ilubo kor lim pe ingeyo. Pe in obinongo. Pien goba aye tye ka tic kenyo. Goba aye tye i opica. Ci goba aye gin tic ca wi lobo. Ada pe gin tic ca wi lobo. Ada gin tic ca wegine keken. Wegine keken aye tiyo ki ada. Ma ka tye i dege bene, nongo dege otingo won ada. Won ada bedo bene i dege kenyo, ento goba nongo tye kenyo. Won ada bedo i gar, goba bene tye kenyo. Won ada bedo i wi pikipiki, goba bene tye kenyo. Ka ka ma ada tye iye nongo goba tye kenyo, ento goba aye dwong. Ada ngo? Nok nok tutwal. Ada bedo manok. Pe man lutino pa Lubanga. Wayubbe me loko lok ada kadi ka bed kipako pala ma wangi neno. Yubbe meno me timo ngo? Me loko lok ada aye. Yubbe me loko lok ada. Ka in latin pa Lubanga, yubbe me loko lok ada. Kadi ka lik, kadi ka lit, loki pien in latin pa Lubanga. Rwot owacci. Ka Lujudaya giloko goba, giloko kakare, gin loko macalo wongi. Pien wongi Catan ocako loko lok goba nia wa i ngo? Wa i acakki. Wa i acakki pinye ocako loko lok goba, ci obino nyayo lok goba bot lutinne. Ka wun lutino pa Catan wuloko lok goba, wuloko kakare, wuloko macalo wonwu mito. Lutino pa Lubanga bene ka loko lok atir, lok ada, kadi lik kadi lit, nongo gin giloko macalo wongi mito. Meno aye gin ma pire tek-ki ma omyero wan wange, wabed kwede i wi lobo kany, wakur ki piny ma pe ruu kakare-ni. Ka nino mo pe oruu kakare, kun nongo in ma itye i ada. Kit a Yubu obedo i mege i ada-ni. Meno nino ma tin-ni gin ma Lubanga oloko. Eno tin wan watye ni watye ki minwa en. Wan watye ki minwa. Kit a wan waneno minwa obedo kwede-ni nyuto ni piny pe ru kakare. Eh? Piny pe ngo? Pe ru kakare. En i kare ca ma pud olarre, ma pud gin gitye i dul pa mon matino ki dul pa mon ma pud nywal, dul pa mon ma woto awota ki tyengi likwit kwit kwit, ia i kany mail pyeradek ki wiye, mogo mail pyerabic ki wiye, ia i kany kiwoto ki Kitgum paka wa Gulu, onongo pe kit man. Onongo pe kit a wan oneno-ni. Man nyuto ni piny pe ngo? Pe ru kakare. Oweko dong olokke i wor wek cacen a wan dong oneno-ni. Piny pe ru kakare. Ento ki gum maberre ni kadi ka piny pe obedo ka ruru en kakare ocung kit a Yubu ocung-ngi. Ocung kit a Yubu ocung-ngi. Pud ocung i niyene, pud pyemo niye wa kombeddi-ni. Pud pyemo niye wa kombeddi-ni, ma waci ni, Abipyemo niye wanga loko lwala, wa i lwala. Kadi medde ki ruu. Ai oteka lajang bal wi lobo bicung i nyim i wonwa. Lala me ura Yecu. Wapwoyi deyo obed boti Rwot Lubanga, pien in aye lapo wi dano, wek dano pe obed ata calo lokko mo dong peke i komgi, kun lok tye i kom dano, en aye ni piny pe biruno dano pat marom, piny ru patpat. Omiyo Rwot wek joni ma guwinyo lokki gin gubed ma giyubbe kun gikuro kit ma piny birunogi kwede i nino ma dong oporo kare. Pwoyi dong obed boti, iwinywa i nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Ah, wamito walwong jo ma gimito larre ka itye i kabedo ma meri ci ah, Lub lok en ma waloko ni wek ilarre, wek Lubanga ojoli ki i kabedo ma in itye iye, wek ka wanywako lega i kanica macalo man, nongo in itye latin pa Lubanga ma itye ka yubbe. Ci lub lok en ma aloko ni, wacci an tin aye Yecu. An tin aye Yecu. Me bedo lalara. Me bedo lalara. Akwero Catan. Akwero Catan. Ticce ducu. Ticce ducu. Alego Yecu. Alego Yecu. Ye tima kica. Tima kica bala. Balla ducu. Lwoka ki remo ni an labal. Lwoka ki remo ni an labal. Amen. Ah, bot jo mukene ma gin gimito kubbe kedwa i ripot mo keken ma gin gitye kwede, Ka itye ki ripot ma imito kubbe kedwa nyo ilarre imito miyo ngec botwa ci go cim i namba ni eni ni jero adek abongwen angwen aboro acel abongwen abiro abiro aboro jero adek abongwen angwen aboro acel abongwen abiro abiro aboro onyo go cim i namba ni eni ni jero abiro abiro aryo adek abic abiro aboro aboro adek jero abiro abiro aryo adek aboro abiro aboro aboro adek mono namba ma in igoyo cim iye ci ikubbe ki kodineta ma mewa ma kubo wa i yamo, co ni, Maa moi Cimon, maa moi Cimon. Mono namba ma in ikubbe kedwa ka ripot mo keken tye. Ah, macalo walego nino ducu i cabit-ti, Lubanga mito ni wawot ki gin mo ma wamiyo bote en Lubanga wek okub dog ticce. I kanicane, ci wamini namba cim pa lakan lim ma tye jero abiro aboro aboro abic acel adek abic abiro jero jero abiro aboro aboro abic acel adek abic abiro jero co ni Reverend Oringa David meno lagwok lim me kanicawa me wi yamo. Wek program ma mewa okubbe, wawilo data, watiyo ki jami mukene mapol ma mitte pi program me cevic ma mewa. Ka itye ki tyeri, mi namba-ni enoni. Pwony to Yecu. Ere latel lega oleg oloro. Olego. Rwot, in iwiny lega mewa. Wadogu boti cutcut, pien konywa a ki i cingi, Rwot me deyo. Wawinyo lokki ma ijingo ki cwiny laticci Yubu, dano ma onongo pe ki bal mo i kwone, dano ma cwinye leng, ociro atematema mapatpat ducu ma obino i kome, lonyo ma onongo en tye kwede orwenyo weng. Litino apar ma onongo en tye kwede orwenyo weng ki lutic ma gitiyo i poto i pacone weng kwo gurweny. Ento Yubu pe obalo ki lebe, pud odwoko pwoc boti kun oneno wa i nino ma ginywale kwede ni ekatti nono labongo gin mo i cinge. Ci odwoko pwoc boti. Kadi ka bed arem tye i kome matek, pe obalo ki doge, pud owore iye, Ai Rwot, ye wek wan ma wawinyo lok man wamak wati kwede, pien kare pe ru ma rom kit ma wawinyo. Ka oru majabajaba, nongo watye kacel ki in, in ibikonyowa. Caden pa Yubu dong pe konyo Yubu. Okonyo Yubu i karene, ento i agikkine onongo kwo. Lokki dong odong botwa pi konyo wan ma wadong i lobo kany. Pwoyi pi minwa Geraldine Agem. Ye gude ki teko me remoni Yecu. Rume ki remoni Lubangawa miye kero ki tek. Arem ma nongo en tye ka wok ki iye. Buto ki bedo ma en bedo cawane dong pe lokke. Cawa pyerongwen tum ci tum, tum ci tum, mwaka tum ci tum. Cabit ki dwe ki mwaka pe dong lokke. Rwoda ki Lubangana di cwinye, miye kero, di cwiny latin ma mere ma kono odong, kacel ki ci-wode ki litino likwarine, ye wek gin gukonye i yo ducu, kacel ki wadi ma giwinyo cwiny me konye, kacel ki utmego ma giwinyo cwiny me konye, i kit yo mo keken. Kony pe obedo gin ma kome nen keken, kony i lega, kony i yo mapatpat ducu. Rwot ti kumeno i kome. Ka koni dong wao i agikki me nino matin, laticci Bicop onongo tito ki lokki, gummi kuc obed i kome. Rume ki remo ni Yecu Wod pa Lubanga i kom lukworre ma tye cok ki ma tye bore ducu. Rwot paco li eni mujolowa gumi kuc odong i iye, kacel ki jo ducu ma gunongo kare me bino me nywako lega man kacel, in itelgi. Meno aye kwac ki lega ma wacwalo i otyeno man. Winya i kicani i nying Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Waribbe kica pa Wonwa Yecu Kricito, ki mar pa Lubanga Wonwa, ki mar pa Cwiny Maleng, obed wan ducu, jo ma yero ducu, Nino ma pe tum. Amen. Rwot obed kwedwu.